penyesalan di badan diri. Dek kana rang tua dia paturuykan mengana jasa nan indah kata balik de ulah denai indah mauku bayang yo diri Allah tak jadi mangko kata nan dirasakan tapi nyo denai indah menyesal mungkinlah nasib diri nangko nan batang wangkan. Oi adik katakanlah mangan denai didiamkan bulih na jale sebelah tangan. De ulah denai indah mauku bayang yo diri Allah tak jadi mangko kata nan dirasakan